Mynydd tri dau cadodd y bardd Cymraeg John Ceiriog Hughes ei enni ar fferm Pen y Bryn yn Llanarmon dyffryn Ceiriog. Ei enw barddol oedd Ceiriog ac mae ef oedd y poblogaidd a dylanwadol o'r bedd Cymraeg yn enwog am gasglu alwon gwerin Cymraeg a'i farddoniaeth delynegol. Dyma stori ni o Nant y Mynydd. Yn 1849, yn 19 mlynedd oed, gadawodd Ceiriog Llanarmon I fyw yn Manceinion. Roedd Manceinion yn fawr. Swnllid ac brysu, chi wahanol I dyffryn Ceiriog. Gweithiodd ar y rheilffyrdd ac yn aml byddai'n gweithio am y mynyddoedd ac y fonydd yr oedd wedi ei gadael ar ôl. Rydym yn dal I ganu, dawtio a gwneud barddoniaeth I gerddoriaeth. Mae'r gerwydd o blwyth yn anon, mae'n tre'r gorau yn y byd!